عالسلامة. رجعنا لكم باش نحاولوا نخدموا مع بعضنا او خدمت لكم اسي على لو ترافاي دو لا فام. انا خدمت ديجا واحد وهوكا واحد اخر ان بو ديفيرون. تحاولوا تستنفعوا منه، تحاولوا تشوفوا كيف خدمنا. نبداو دونك ليسي بطبيعه باش يطرح عليك اسكو معناها شنو انا هذه فما فكره انه فما شكون رافض خدمه المراه وفما شكون يشجع قابل فكره انه المراه تخدم، ونحنا باش ليسي هذا على انه اوني بور لو ترافاي دو لا فام. نبداو. Le regard de l'autre est souvent réducteur de nos capacités. Il perçoit nos limites et bannit nos talents, oubliant que la valeur de l'être humain est au-delà des préjugés négatifs. Or, souvent la femme, le centre de toute la société, est jugée différemment pour le sujet de son travail. Il y a ceux qui voient qu'elle est conçue pour la fécondité et le تكاثر، يعني فما عباد يشوفوا كان جوست هي موجودة بالتكاثر et le foyer والدار، et d'autres qui pensent qu'elle a le droit de travailler comme l'homme، وفما أخرين يشوفوا أنها عندها حق تخدم comme l'homme. À mon avis, la femme est un être égal à l'homme en tous ses droits et surtout le droit de travail. Premièrement, la femme a montré à maintes fois sa capacité à faire des miracles dans sa vie quotidienne, spécialement en travaillant dans le domaine médical et en sauvant chaque jour la vie de plusieurs personnes. يعني la femme أظهرت في برشا مناسبات قدرتها على إنها تصنع المعجزات في حياتها اليومية، spécialement en travaillant في الدومين médical et en sauvant إنها تنقذ chaque jour la vie de plusieurs personnes. Deuxièmement, en exerçant son métier, la femme assure son indépendance matérielle. C'est ce qui forge sa personnalité et lui éloigne du besoin et de la privation. Troisièmement, une observation historique nous indique son rôle primordial à fonder des villes entières. Pensons à Ilissa qui a fondé Carthage. يعني إذا نرجع بنظرة تاريخية نشوفوا دورها المهم في إنها بنت دي فيلونتير كيف إليسا اللي هي أسست قرطاج. Enfin, le travail est nécessaire dans la vie de chaque femme puisqu'il lui permet de confirmer son existence et d'échapper au stress des tâches du foyer. Pensons aux femmes qui voyagent en participant à des séminaires et des réunions hors du pays. En guise de conclusion, je pense que chaque être humain a été créé pour une raison et nul n'est créé pour occuper le néant. يعني هي la femme elle est créée pour une raison، تخلقت pour une raison وما فماش حد خلق للعدم. C'est pour cela l'homme complète la femme، يعني الرجل يكمل المرأة والمرأة تكمل الرجل. et ils sont indissociables، من نجموش نقسموه، فهما في الاخر enfant هما الاثنين les deux ensemble اللي هما يتعاونوا مع بعض. leur existence وجودهم n'aura du goût que dans leur harmonie. معناها وجودهم ملوش معنى او ملوش جو الا في الارموني متاعهم. كيف ارموني يعني كيف الاتحاد متاعهم. انا ديجا كيف ما حكيت خدمت ديجا اون فيرسيون على نفس الموضوع اللي هو انه اوبينيون بور، هي مش كونتر، يعني هذا سوجي بور لو ترافاي دو لا فام، يعني سي كالكان كي ديفون يدافع على ترافاي متاع الفام. بطبيعة كالعادة اسبيرون انه تستنفعوا منه وعلاش لا بيان سور ديما كما نعاود هو سي محاولة انكم تثريوه و باردي ما نعرفش سيتاسيون على الفام الكل في كل فكرة وسي بون. هو نورمالمون
يعني يعطي اوبينيون باينة واضحة. ان شاء الله تستفادوا منه. ما تنساوش كالعادة اعملوا ابوني للشان متاعي باش نهبط لكم فيديوهات وان شاء الله تنفعكم وان شاء الله بنجاح.